call you I will call you ይደውልሃለሁ I will call you ይደውልሃለሁ ወይ ይደውልሻለሁ ሴት ከሆነች okay I will text you I will text you okay እጽፍልሃለሁ ወይ እጽፍልሻለሁ okay I will tell you ይነግርሃለሁ ይነግርሻለሁ ማለት ነው ሴት ከሆነች okay I will pay you I will pay you ይከፍልሃለሁ ይከፍላሻለሁ ሴት ከሆነች okay I will support you I will support you ይደግፍሃለሁ ይደግፍሻለሁ I will support you ይረዳሻለሁ ይረዳሃለሁ ማለት ነው I will support you I will come to you I will come to you ወደ አንተ ወይ ወደ አንቺ እመጣለሁ I will come to you I will forgive you I will forgive እረሳለሁ ወይ እረሳሻለሁ I will forget you I will forget you so ለመርሳት እያቀድክ ነው ማለት ነው That's it for today. Thanks for